Yuh feel mi can lick him? No, yuh can't lick him. Mi raatid. What a flop. I better mi lick him off. Yuh nah lick him. We a tek a early morning walk inna di morning, eh. See mi? See mi yah? Sure. Lord, dem far up, yuh know. Miles. Look pon di mountain. Fresh morning breeze. See dat? Nothing like some early morning fresh breeze in Jamaica. Pon di mountain. Mad. So we a walk go. Which one? If we go through here, so it rain, three rainfall. Yuh afraid? We go through the shortcut. Are yuh afraid of this a big old block sitting outside of yuh? No, the rain mi a talk about. Are yuh afraid of mud? Right. Are yuh afraid of mud? It's muddy. Hmm? I don't know, that cold, yuh know. Cold. Aren't you? So weh yuh a do inna yuh jacket deh? Yuh nuh see, yuh nuh see time cold. A di piss yuh a tek now. Yuh nuh see time cold. Jelly deh, come pick two jelly now. No, the mountain jelly tree. Yuh know, one a dem deh nice inna di morning, eh? And they look well. And come like a fizzy. The man. Yeah. Nice, eh? People who have trees and normally take advantage of the fruit, dem, yuh know. Yuh a walk now, yuh wish. Yuh coulda pick dem. See the, what dem? A pump house? Sewage. Yeah, pump house. So which place we a go? No, we don't walk through here, so, but it muddy now through the rainfall or something. Oh, we a go through deh so. We reach with a swamp. Hey, yuh know, so I hope I walking from here so fi go down deh so. So yuh want walk through here so? Go down so. Yuh want walk through here so? No, yuh afraid of the mud, though. Come, mek we try. No, no. See what yuh go find. Pon the view. Nice. All of this place was underwater a couple years ago. Oh, a couple years ago, don't remember when, as much as I can see, did underwater. Underwater. All of dem underwater. The pond come up back round here and tek it coats. All of everything yuh can see. After dem move out. All of dem house weh yuh can see now, did cover. With water. Because the pond come up back. You see it there? You see it also? A pond that though. Mm-hmm. See there? All dem house deh cover with water. Everything weh yuh can see. Jeez. And a nuh the first it come up, yuh know. No. But yuh know, so when time mi used to go to school, I seh, mi always hear dem seh, but that a before mi know seh even pond round deh so. Mi hear dem seh, dem have one pond round deh so weh one gold table come up back. Come up round deh one time at the pond and dem tie one cow pon the table. Fi draw up the table and the table go back down and draw down the cow and everything gone. Yeah. And that a before this happen, yuh know. Years ago when mi a go to school. Yuh know, the mountain deh look nice though. Yeah, see pond deh. Mi nuh like how it look though. And that's how did dem a go catch fish. Yuh know, go inna the middle. Go up to one side. Mi afraid of it. All the people going to go catch fish. Mi afraid of it. Afraid of something. All dem deh fish deh. A go all duppy fish dem, yuh know. Boy, yuh idiot, yuh know. A go all duppy fish, the corn deh. Cornfield. And one thing we do up here do, have some nice farming. Nice farm. See man hut deh. What you do? Yeah, hut that. Tree, yuh know. Yeah. Be cool. But man mek it him left the tree deh so. Look where mi need. Rain a fall, him alright, yuh know, yuh know. You know, the hillside deh look good though. You know, see, and then we a walk out inna the early morning walk. Early morning. We did want walk from 5 o'clock, but Annie love sleep. Yeah, she never wake yet either. Wake up after 5. No, mi wake up 8 minutes after 5. And I try wake yuh up. Right, dat a frog. Woo, woo, dat mek mi blood run cold. Silver Lake. A seh it name. I must hear seh dem walk go down deh. Silver Lake. Why it name Silver Lake? A true a bare silver come up inna it, yuh know. Yeah. Silver Lake. And yuh far away walk from mi. And mi fi tell yuh, yuh know, yuh nuh know. And wi nuh reach it. If yuh go back, if yuh walk by here so, a far, far, man. Weh name di Blue Hole? Blue Hole deh far up. Oh, I got Blue Hole. We can, but what's that too far? Yeah. Foggy. Yep, that's Moneague. So yuh seh whole a dis a bare water? Lord, no. All dem house go down. All dem house deh up a cover up. No, dis serious, man. Well, somebody only one likkle, one likkle piece yah see. Roof yah see underwater. And look how far di lake deh. A build up back, most people build back dem place. See? The water did damage di house dem. But I mean, I really back in, come out a road yah. Which house yuh done sell? Dat a one deh. A sell? Dat a one, eh, after. Dem brave, eh? Yuh go down to sell all now. All now dat nah go sell. Underwater. 63, four cow. Moo! Moo! Mi a eat one a dem now, yuh know. Eat one a dem, mi a drink some a dem milk. And milk, yuh know. Yuh know mi already. And di ribs more. Some good coffee, so dat one deh have milk. Dis a one, eh? Yeah, I want ask him fi some. So set mi mouth and eat and just suck. Cow? Can we have some milk, please? Him seh fi throw a cup. So a cup deh. No cup mi go use. So go on deh. And just and then, and mek it come so. Mi have one bredrin, I saw him drink, yuh know. And morning time, him just go a di cow. And just suck cow milk, breast. Yeah, this is one tree, baby. Hey, yuh see noni tree, yeah? Noni tree, that's noni tree, guys. Noni. Noni. Weh yuh seh it name? Noni. Noni and mango. A mango tree behind it. Mango tree shorty. I saw my mango tree, then should have. Alright. Yuh want a mango tree like dat? Like this. Go root it up and carry it. Yuh need it? Just round up. And it will bear, yuh know? Eh? Just short and just perfect. Look deh. Morning just sound quiet and nice, yuh know. Yuh can drive up a Blue Hole now. Eh? Just do one Blue Hole to put on this. That's true. One piece of Blue Hole. But mi cyaan believe water. Likkle pond come all di way out and so come full up. Yeah, man. No, not good, man. Actually, signs and wonders of nature. Like when the, which part always black? Always black? Too, yuh know. Pan over here too? Oh, a cane field dat. A cane field dat, yuh know. Who says so? It look like a cane field, yuh know. It's a long time. I want to the right, that's what I'm doing. A night mi a think seh, oh yeah. See pond out deh so. Which part cane then deh? A cane? A might be a water grass. But true nobody can go in deh. A dem, yes. Pon di nice house up pon di hill, so a boat dem people haffi tek come a dem yard when dem ready. When di pond come up. Watch out. Private property, no trespassing. Yeah. Like how dem put up dat sign, dem can go over deh, no? Yeah. Unruly. Get a shot, we stay shot. I don't know if that's still that. Eh? Look at that one in there. The green. Eh? I don't think it is still. I'm gonna just rent out here sitting. I'm not buying a house for myself. 10 years, or might be more than that. Years time. Yuh see, water come up, yuh haffi come out of yuh house. Yeah. Water will go down, people, but dry down. It's the noni tree, yeah. And then, and yuh nuh love noni tree, yuh know, but mi love noni. Mi don't love. Mi nuh hate it. It pretty. No wonder what yuh find so pretty about it. It pretty to me. We nah turn back. Yuh know far we deh? Alright, mi a wonder. Yuh a walk like, can we turn back here, master? Journey home again. Think it easy. Where's the hide from the camera? Think it easy. Little bird. I went, oh. When yuh a boy, all dem a dem early morning, a best time fi go shoot bird now, yuh know. And dem put current pon this. Rattid man, yuh know. But him a pick di people dem noni. Pon di Windalco property. But dem seh no trespassing. Yeah, dem rotten one deh yuh want. This good fi cancer. Not only cancer, whole heap other, whole heap other things. Whole heap other ailments. Dem just put dem, what dem call dem, put dem inna one bag. Or inna one container or inna one container, to rot. Make dem rotten out. And drink the juice. And the juice. The juice is horrible. It tastes horrible, but it's very good. Very, very good. Mi used to get dem, mi used to get dem from one time mi come in, but guess what happen? She expect mi fi drink like little bit, little bit, little bit. Mi just turn the co-op back on mi head. A so mi take medicine. Yuh just love as something a go inna yuh mouth that yuh want. A so mi take medicine, man. Too damn greedy. See one more right there, so baby. Yeah. Bend down. Bend down low, mek mi tell yuh what mi know. Tell yuh what mi know, if yuh bend down low. Noni tree. Noni. Noni. Right, not no. No. Noni, mi always call it. Yuh never call nothing right. Alright, watch it. Yuh feel mi can lick him? No, yuh can't lick him. Mi rattid. What a flop. I better mi lick him off. Yuh nah lick him. A one thing weh mi worthless inna it, but Mi glad yuh know. Mi young, yuh know, mi lick him down, yuh know. So next one, the cling cling. Yuh know, good life, man. Just let people dem play. A time fi dem wake up, yuh know, see after 6 now. Almost 7 o'clock. Mercy. Over there, foggy. Fog. A time fi people wake up out of dem bed now. Saturday morning. After 6, almost 7, weh yuh a do inna bed now? Nuh sleep. Easy. No, sir. Not right. After 7 now, supposed to be. After 7. Still foggy. How mi can't fling again? One time mi did good at it, yuh know. One time mi nuh miss nothing, yuh know. Sun peeking out. The sun a come out. A one thing though. A Moneague, a the last place the sun come out, yuh know. Man. And the sun have to fight. True. Yuh know, see, yuh see, water run through here, so that's why dem put that, the culvert there, culvert, see? Water used to run under this. Over, alright. So might be back in the days, the pond come up further. Morning. Yeah, yeah, alright. The pond come up further. That's why dem put this here so. Yeah. The culvert. And come right pon the road and go right over. Over the side, the pond too. That's why. Yeah, man, I'm telling you over the side too. I just go down, yuh go down now. So after a certain time, it a come back and take it course again. Signs and wonders.